Friends song, obo wngkha pun bukur. Obo tini mui songwi norokno phunuknai, bahai khe mui song tei bahai khe songwi chakhe thok. Omo twi ang norokno tini songwi phunuknai. Ang tabuk omono rasui tongo. Naisik tongdi friends song, bahai khe rana nang, chwng chikon chikon khe ranai. Obo khe kotor kotor khe rakha. Hwnkhe teibo kwbangni bagwi omo hai khe swkang puila ragrakha. Hwnkhe amoni yagulo hwnkhe chikon chikon khlai ang ranai. Nai tongdi friends song rok ani o pun bukur songma rokno. Tei tinino nai tongkha ani o mui songmano, je nai tongnai takhuk tei bukhuk songni thani ang koijago norok subscriber kisa khaijadi, tamni hwnkhe norok subscriber khaikha hwnkhe ani bagwi tei norokni bagwi kaham, norokbo nai mano. Aboni bagwi je subscriber khainai bini orono swkang nuknai. Ang tabuk omono suwi tongo. Tabuk hwnkhe song sinai. Tabuk ang thok rwi tongo. Tei obo hwnkhe rising, bo khe hasing, tei kaisa tongo, obo hwnkhe onion, tei obo piyaj hwno. Friends song, chwng mui songmani bagwi hwnkhe kwbangmano mosola rok rwna nango, hai diba? Hwnkhe mosola rok kwbangma rwya hwnkhe chwng mui rok thokya, aboni bagwi jora jora chwng mosola rok bo belai chakhe bo chaya, gas tongnai rok hwnkhe tei kisa barigwi mano. Tei omo yagulo teibo tongo, ang jotono potsa potsa khe rwi phunuknai, obo hwnkhe mosok gura. Mosok gura aswk kwbang rwna nangya, 2 chamuch rok rwkha hwnkhe no wngo, tamo khe nini muino naisigwi mosok gura rok rwkha hwnkhe belai kheno chao. Obo hwnkhe swtwi gura. Friends song, chwng nai tongma bai simi bo wngya, hwnkhe sakhe bo chao. Obo hwnkhe mosola gura. Tabuk obono ang kol sinai. Kolwi omo hai khe thok rok jotono phwnangwi rwkha hwnkhe belai kheno thogo. Nai tongdi friends song norok ani mui songma rokno. Tabuk hwnkhe ang som ri rwo, som hwnkhe 1 chamuch rok rwkha hwnkhe no wngo, aswk kwbang rwna nangya. Belai som kwbang chakha hwnkhe thyroid rok tongkha hwnkhe abo problem teibo dotino nukjago, aboni bagwi kisa som kom chakha hwnkhe no chao. Hwnkhe tabuk hwnkhe pun bukur rwsinai. Abo khe pun bukur naisik omo hai khe chikon chikon khe rawi nai ang tabuk. Obo songwi nongno phunugwi tongo friends song, norok nai tongdi. Ani o pun bukur songma rokno. Omo hai khe chwng songwi chai mano. Pun bukur rok chini Tipra songmung rok belai kheno thogo, chini Tiprasani songmung rok. Aswk khe thogo obo songmani bahai manma baino motom muisem khe chana se muchungwi tongkha. Friends, norok hwnkhe tei bwsa chana muchungnai. Ang kholobwi rwgwi rakha. Obo hwnkhe toktwi tei kopi bwlai rwgwi tongo chanani bagwi. Friends song, eko ang tabuk khai omo hai khe kisa wngkha. Bono jora jora o tikhlai chwng kolna bo nango, kolya hwnkhe bo wngya. Tabuk hwnkhe ang twi ri tongo, tangwi hwnkhe twi riya hwnkhe kaham khe munya, aboni bagwi chwng o bukur kwrakni bagwi bono twi kisa rwui songkha hwnkhe belai kheno kaham. Hwnkhe tabuk obo hwnkhe twi ransisi wngkha. tei srapsa tongkha hwnkhe no tikhlai se mansinai. Oboni yagulo hwnkhe obo hwnkhe ang kaising mosola chwng to sini o kaising mosola no rabwi rwkha. Chikon chikon khe sisigwi tabuk kolkha, tabuk khe tikhlaina se wngkha. Tabuk hwnkhe obo hwnkhe dhoniya gura rwui tongo. Bahai wngna bagwi dhoniya gura rokno rwkha hwnkhe belai kheno kaham tei mui bo motomo. Tabuk khe tikhlai sinai. Tabuk khe ang chanani bagwi achukjak, eko bo naidi obo khe ani moso kwthang rok tei twi rok tei o jaga kwbangma tongo eko, songjak tei rukjak abo hai manwi rok norok nukha kaisa mosola rok, kaisa mosola belai piyaj rajak tei toktwi omo twi rok tongo. Friends, obo hwnkhe mai, ang tabuk mai chasinai. Nai tongdi, friends. Thok bwla. Belai kheno thokmani bagwi kok rok sana sumsu jora maya wngwi thango.